Namahoro gaye. Mahoro. Muri aho muragumye? Yego. Nje ndabasanga ku nama nsanze muteramwe. Yego nyine. Muragumye rero? Nanje ngenzwa n'amahoro. Yego, yakwege n'amahoro. Haravugwa rero mw'ibi bihe vya none ibijyanye n'ikiza ca coronavirus. Muhora mwumva bakivuga? Abantu baba bakivuga kandi bakatubwira ati kugira ngo tube turakirwanya. Umuntu wese kugira ngo afungure aza arakaraba n'agasabuni. Kandi urabona ubu ahantu hose abantu baza baraja nk'ahantu babona utuyoga, wasanga nk'akantu basizeho umuntu agaca yinjira akarabye. Nibyo mbona tuza turabigwanisha. Yego. Yego. Aho ni vyiza. Hanyuma aho hambere baravuga yuko abarundi baho hambere baganira bakayaga abuzukuru na ba nyinakuru, abana na ba nyina, bakoresheje ibigani n'ibitito. Ivyo hari aho mwoba mwahora mubigira canke muvyumva babivuga? Ngo harashika nk'umuntu aje kukugenzura nkaho mw'ijoro, ari nk'umwigeme nka wewe, kugira muterame. Baraja ku gitanda muryamye mukazotika. Basha nukuri ntimwamenya n'ingene itiro ryabafashe. Yego, ugasanga mwasinziriye. Kandi mugasinzira neza. Neza nukuri tugatika Muyaga, neza. ibintu ugasanga vyabaye umunono. Tukarya n'ibisokozo vyose. Uno munsi rero nagomba ko ndabona umengo umukurambere akuze. None mbega mwoba mwitwa ngwiki mwe turiko turayaga? Basha, basha amazina yose bitwa Hariyeta nigeze. Nigeze Hariyeta? Yego. Ufise imyaka ingahe? Urashikana nka 90? Yaba ari nka 80 n'ibindi yo bigereka. Aha turi ni ku mutumba uyuhe? Wa Rukoba. Rukoba. Muri komine bita ngwiki? Gitega. None ko mwavuze ko mwagira ibitito n'imigani, mwoshobora kutubwira nk'igitito kimwe mu vyo mwahora muvuga, akarorero kamwe? Yego, urabona harabaye. Yego. Harabaye umukobwa. Yaragenda agenda kwa yari afise mukase. Afise mukase amuhenda ati ingo je nagisha agasimbo. Uze ukigere. Uwo mukobwa aragenda, mukase aramushyira muri nyagasimbo, aca arafundikira, aca arafata araboha n'imigozi, aca aratwara atanumwe amubona, atereka mu ruzi. Yego. Hama rero iwabo hariho inka, musaza we akamubarira ati agashora nyanka. Arakira ko baragira inka bakazishora mu mwonga. Yego. Agashora inka zahashika zigakumira ntizinwe. Hasubira hagera iyindi kumira ntinwe. Nyamukobwa aca avuga hari mu ntuzeye muri Minagasimbo. Ngo shora izikunze rugamiye abatoyi, zanka zitahe rugamiye abato. Sije nabigize rugamiye abato, byagize mukase rugamiye abato. Yacisha agasimbo rugamiye abato, arampamagara rugamiye abato. Ngo ngwino wigere rugamiye abato, ndaheza ndagenda rugamiye abato. None umufuniko rugamiye abato, arafundikira rugamiye abato. Atora imigozi rugamiye abato, arajishagira rugamiye abato. Atwara mu ruzi rugamiye abato, aterekayo rugamiye abato. Umusaza gusa acuranya. Agasubira umunsi w'izina gusa akazishora. Izo nka zikagira wita ngo zigiye kunwa ntizinwe. Zigaca zishumura zigaca ziraba hariya. Yego. Uwo muha agasaga agatera mu kajwi. Ngo shora izikunze rugamiye abato, babwira musaza we rero. Yego. Ngo shora izikunze rugamiye abato, izanka zitahe rugamiye abato. Sije nabigize rugamiye abato, byagize mukase rugamiye abato. Yacishe agasimbo rugamiye abato, arampamagara rugamiye abato. Ngo ngwino wigere rugamiye abato, ndaheza ndagenda rugamiye abato. Bitari umufuniko rugamiye abato, arafundikira rugamiye abato. Bitari imigozi rugamiye abato, arajishagira rugamiye abato. Atwara mu ruzi rugamye abato, aterekayo rugamiye abato. Amare nyamuhungu rero nyambara bigenzura arabiraba. Ese ushora nyanka. Ahava arabivuga rero yaramaze kubyumva yabinonosoye neza. Aca arabwira abantu baza kumufasha yerekana ngo baca bamukura wo mushikiwe. Kugenda hahera, bohera uwo muhungu, uwo mukobwa na mukase. Murakoze. Mwotubarira none ko mwatuyagiye mucije mu gitito, ko umugani cyangwa igitito kiyaga ibyabaye cyangwa ibishobora kuba n'iki gihe. Ico gitito mubona co dusigira iyihe nyigisho? Urumva? Urabona nyine igikorere kivuga ibyabaye. Hariho ukuntu hariho mukase w'umuntu arera umwana akamufata nabi, amufashe nabi bikagera kure, hamwe no kumwiriza ubusa, amwiriza ubusa akarya ziriho, no kumwica akamwica, no kumwica afise n'umurozi akamwica n'imitima simwe. Ari naco catumye hariho n'akantu twara tuvuga ngo duhoze umwana mukabaho kantu ati hora mwime mukasi.